Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Gani Malik nih. Udah lama saya nggak upload video. Nah, kali ini saya akan coba buat video tentang mereview sepeda nih. Kebetulan saya baru beres bangun sepeda lagi. Bukan bangun sih, beli full bike terus saya upgrade. Kebetulan kali ini lagi pengen seli nih sepeda lipat. Nah, yang bentuknya lagi kekinian juga nih geometrinya. Ini sebetulnya dasarnya adalah sepeda lipat Genio Runners 1.0, dan saya coba upgrade tipis-tipis aja lah untuk tampilannya biar lebih apa ya, biar lebih elegan gitu. Oke, kita mulai dari atas ya. Ini handlebar masih bawaannya alloy, lalu handle post juga masih bawaannya dari Genio nih, udah alloy nih. Dengan bentuk penguncinya seperti ini, udah model jangkar ya. Di sini udah double lock juga seperti ini. Lalu ini nih hand gripnya ini adalah bawaan dari MTB Pacific dulu saya, yang MTB Pacific Blizzard 6. Ini yang itu saya ganti. Nah, yang ini saya tempel di seli karena cukup enak, feelnya karet tapi empuk gini ya. Lalu ada ini nih tutup handlebarnya ya, alloy. Saya beli murah nih, 20 ribuan lah kalau nggak salah. Lalu brake levernya nih pakai Light Pro. Saya pakai Light Pro nih. Jadi yang ultimate lever. Lalu ada bel juga, lumayan lah, kecil ya. Saya senangnya tuh karena kecilnya belnya. Lalu masuk ke RD nih, shifternya maksud saya. Shifternya saya ganti L2 A3 8 speed. Nah, ini ada indikatornya di sini ya. Lalu bawaan Genio itu adalah Sensa MX8 kalau nggak salah, 8 speed. Oke. Turun ke bawah. Untuk ini udah dapat front block dari Genio-nya. Oh iya, ininya hubnya saya ganti pakai Race Pro yang 28 hole. Lalu ininya ya, ini tuh rotor atau piringan disknya itu saya pakai snail. Lalu rem cakram mekanik nih Vertec, sudah dapat juga magnet nih agar lipatannya kuat pas dilipat. Oke. Lalu saya pasang juga tempat air minum nih, dudukan tempat air minum. Lalu cranksetnya nih, crank armnya Luce, udah seset sama BB sama chainring. Kita lihat sebelah sini ya. Nah, seperti ini Luce 56T. Lalu pedal saya ganti pakai Promen yang ada standarnya nih, yang ada buat standarnya. Lalu ini seat post Light Pro
LED Pro A6. Terus saya kasih lampu juga nih model kayak Rock Bros ya, yang ada sensornya nih, kalau berhenti itu dia terang. Ini kan asalnya kedip-kedip, nah kalau dia berhenti jadi terang gitu. Untuk saddle saya pakai Velo Plus yang lebar nih ya, cukup lebar nih, sekitar 18 cm, karena memang bobot saya besar, jadi harus pakai saddle yang besar. Oke, lanjut. Belakang sama kayak depan ya, si hub-nya udah pakai Race Pro, lalu si piringannya, disknya Snail, lalu rem ininya Pertek ya, rem cakra mekaniknya Pertek, udah ada magnet juga. Oke, nah RD-nya nih, RD-nya Claris 8 speed. Ini udah cukup enak lah perpindahannya. Ini yang tipe short ya, karena untuk ban 16 plus. Nah, sprocket ini pakai dari Pacific 8 speed 1136T. Lalu rantainya KMC, yang untuk sebetulnya ini rantai untuk 10 speed, tapi ternyata pas saya cobain enak tuh. Ini bekas dulu juga, bekas yang MTB saya 10 speed, ternyata dipakai untuk ke 8 speed, enak juga. Bannya masih bawaan, nggak tahu mereknya apa nih, dari si Genio nya. Rim juga bawaan dari Genio, udah yang lebar ya, ini sekitar 3 sentian lah. Lalu ban dalam pakai ban dalam kayak biasa nih, pentilnya kayak motor ya, yang besar, belum Presta. Apalagi ya, oh ya, secara keseluruhan ini framenya saya cat ulang, saya repaint. Yang asalnya warnanya seperti ini nih bawaannya, cuman saya kurang cocok, lalu saya repaint dengan warna apa ini sebutnya ya, kayak krem tua gitu ya. Jadi saya repaint sendiri nih pakai pilok di rumah. Jadi cat aslinya cuman diamplas aja halus, lalu ditimpa aja langsung, tapi pakai dulu cat dasar, lalu cat warna asli, dan terakhirnya dilapis lagi sama clear yang glossy. Oke. Nah ini nih penampakan secara keseluruhannya. Apalagi ya, kayaknya cukup nih. Untuk kabel-kabel rem shifter ini masih bawaan dari Genio. Itu aja sih yang saya upgrade ya. Selera saya lah ini, mungkin selera teman-teman beda. Kedepannya pengen upgrade ban sih, cuman nabung dulu kali ya. Hehehe. Lokasi saya mereview ini adalah di Sumarekon Bandung, di perumahan Sumarekon Bandung. Cukup ramai nih hari Sabtu, banyak yang berolahraga, jalan kaki, jogging, sepedahan. Enak banget tempatnya nih, jalannya juga mulus ya, karena baru nih, jadi enak lah di sini. Oke, sekian dulu video kali ini mereview sepeda lipat saya Genio Runner 1. Mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi atau sekedar informasi untuk teman-teman semua yang ingin beli sepeda lipat nih. Akhir kata, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.